Pamene chaka cha 2024 chikupita kumapeto, zochitika zosiyana-siyana, anthu tikhoza kuchifotokoza chaka chimenechi chimunjira zosiyana-siyana. Ena akhoza kunena kuti chaka chimenechi chinali chabwino kwambiri, ndakwanisa izi. Pamene ena akhoza kufotokoza kunena kuti ineyo chaka chimene cha 2024 si chaka chimene ineyo ndakondwera, si chaka chimene ndikachifotokoza kunena kuti chayenda bwino. Chifana kuti mwina ndinakonza zochitika zosiyana-siyana kuti ndizikwanitse koma sizinatheke yani. Inu chaka chanu cha 2024 chayenda bwanji, chinayamba bwanji ndipo muchimaliza motani? Tili mwezi wa December umene poselepo mpano tikati kulowa mchaka cha 2025. Ndiye tifuna timve maganizo anthu osiyana-siyana muno mzinda wa Lilongwe kunena kuti chaka cha 2024 chayenda bwanji ndipo mapulani awo a chaka cha 2025 ayenda motani. Ine ndi Kenan Savala kuchokera ku VNV Media TV. Tendi tikhalire limodzi program imeneyi. Choyambirira tikudziweni. Ndine Mary Hamilton. Chabwino mwina muno mzinda wa Lilongwe mmachokera mbali iti? Fede 6. Ku Fede 6. Chaka cha 2024 pamene chikupita kumapeto muchifotokoza kunena kuti chinali motani? Chimene chikupita kumapeto kumbali ya business ikuyenda molongosoka. Zinthu zikumakwerakwera siku ndi siku. Chokudya chikumakwerakwera. Leti kapanga business kuti mwana tisese kuti mwana tipange business tipeze chokudya. Kumakhala zovutirako kuti tipeze chakudya cha siku lomwelo zimakhala zovuta. Mwina mukuyembekeza zotani pamene tikuyamba chaka china cha 2025? Tikuyembekeza kuti tikuyamba chaka cha 2025 tikumene tikupita kwe tikhale kuti mwina mwake zinthu zani zisinthireko. Munthu wankulu? Yes. Takupezani ka zina ni tani komanso mmene mmachokera muno mzinda wa Lilongwe? Dzina langa ndine Jacob Ogwirize. Koma pano mwandipeza pano ndimadziwa kuti ndine Mulimosi. Mayendetsa njinga yakabaza. Komanso ndimakongozetsa mafoni angongole aja amagwirira ntchito ku Yellow Solar. Bwana. Chabwino, chaka cha 2024 mungachifotokoza motani kunena kuti chayenda bwanji pamene tikuchimaliza? Chaka cha 2024 chinali chaka chabwino kumbali yanga. Chifukwa ndakwanitsako zinthu ziwiri zitatu zimene ndimangoganiza kuti ndikhoza kukwaniritsa. Mwina ndi ziti zimene mwakwanisa ngati mungamasuke kuti ziwezi? Ndakwanitsako manga kanyumba kanga. Komanso ndakwanitsa kusamala banja langa kusamala banja sichophweka Chabwino, ndi mapulani akupitirirabe ndikhulupirira kuti mchakaso cha 2025 mwakonza zosiyana-siyana, sikuzonena kuti mchaka chimenechi mufuna mutachikwanisa zotani cha 2025? Chaka cha 2025 ndifuna nditakwanitsa kugulaso njinga ina pamene ndili kalenso ndi njinga ina kuti mwina business yanga yakabaza ikhoza kupita patsogolo. Komanso business yanga ya Yellow Solar ndifuna itapita patsogolo kuti anthu abwereke mafoni ma smartphone awa ndi cholinga choti nanenso ndikhoza mapeza mchere tikamagulisa mafoni. Mukonda kuti mupanga zinthu ziwiri nthawi imodzi ndipo mumazigawa bwanji komanso ndikufunira kotani kuti usamangodalira malo amodzi koma mayisabe zingapo pamene moyo mwina mbali ina sikuyenda? Zinthu zonsezi ndizoti umagwira mwa free time. Tikati free time ndoti ukhoza kupanga chinthu ichi mu nthawi imene chapezeka kuti upange. Mwachitsanzo ngati ndikakhala kuti sinalandire foni iliyonse yoti munthu afuna foni ya ngongole ndimathopezeka pa kabaza pano. Kenaka ndikakhala kuti ndili pa kabaza pano ndalandira foni ndimatha kusiyaso za kabazazi ndikuthamanga kampanga munthu application yotenga foni ku office kwathu ku game. Kulimbikira kumeneko. Tathokoza kwambiri. Mwina pamene tikumaliza sopano tenga ndotani mwina kwa anthu amene mwina amalephera kupanga ngakhale chinthu chimodzi koma kuthekerani nako kugwira ntchito? Uthenga wanga ndi wachepa kwa chabe makamaka kwa ife ngati achinyamata tikufunikira tiziona nthawi imene tikugwiritsa ntchitoyi kuti imatha kupita ngati sitingalimbikire pano sitingapezenso zinthu zina mtsogolo. Ndiye tikufunika tikakhala kuti tili ndi nthawi tili ndi moyo yonchi tizitha kumazifufuza bwinobwino kuti kodi ndikhoza kukwanitsa chani nanga ndingayichite bwanji. Ndikulimbikira pa chimene waona kuti iwe ukhoza kukwanitsa. Mulungu anampatsa wina aliyense kuthekera kuti akhoza kukankha ndi kupanga china chake dziko ndikudziwa kuti munthu amapanga chakuti. Ndithu. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndingapereke moni ngati? Pereka ndithu moni. Ndimafuna ndipereke moni kwa okondedwa wanga Flora Kazembe. Komanso ananga ma twins testimony ndi comfort. Osayiwala mayi yanga, chemwali yanga. Komanso agwiriza amene anandibereka. Zikomo kwambiri. Munthu wankulu? Mata. Choyamba tikudziweni komanso komwe mmakhala muno mzinda wa Lilongwe? Ineyo zinanga ndi Chifundo Kamwende. Ambira manazota anganga. Odd one. Munthu wankulu kwambiri. Odd one. Chabwino, muno mzinda wa Lilongwe mmakhala mbali? Ndimakhala 24 kwa Lilongwe. 24? Chabwino.
chaka cha 24 chikupita kumapeto. Kwangosala ndithu masiku ochepa kuti ndimalize chaka chimenechi. Mungachifotokozera kuti chinali chaka chotani? Ine kumbali yanga mafotokozera ine chaka chovuta kwambiri. Chaka chovuta kwambiri malingana ndi financial crisis imene ilipo muziko muno. Azachumawa chifukwa ntchito tikugwira koma otherwise ndalama zikungotera chakudya. Nekomaso ndi mmene kapezedwe kake kanchito kakuvuta kwambiri yosati masewera yayi. Moti chaka chino chimva kwawa kwambiri. Chabwino chaka cha 2025 makonza zotani? Mapulani yanga ndonena kuna kuti pa ntchito imene ndimagwira ndifuna ndisinde ndiyambe business. At least ndione kuti business indifikisa pati. Otherwise ntchito ndi andikanika chifukwa ku ntchitoko mataxi amene ndikudulidwa ine ndi salary yanga sizikutani ndifuna ndiyambe business. Mwina mukonzekera motani zimene kuti zitheke chifukwa kulipo kukonza kunena ndifuna ndikwanirise koma osatheka. Kukwanisa kwanga nkonena kuna kuti kandalama kamene ndasungira ine ndikamene kandithandize kuna zoti business yanga ithe kupita patsogolo ndakonza business ino kuti ndizigulitsa zakudya. Moti masungira ndalama? Ndasungirako kandalama ndithu ndasungirako. Anthu ena tusimakanika kusunga ndalama kuti akwanise zinthu zawo. Mwina ngofunika kuti umasunga ndalama. Nkutheka una zoti mavuto sadakumane nawo iwo oti athe kuzozoti kuna kuti kuni ndichite achieve chimene ndikufuna ine chifukwa popanda ndalama atusunga tukwanisa iweyo zofuna zako. Kumano ngati wakumana ndi mavuto usunge ndalama otherwise upange ukwanirise chofuna chako chichi. Ndeneyo ndakwanirisa chofuna changa ndifuna ndikwanise chofuna changa posunga kukandalama kamene kaja kuti ndipanga ku business fa ntchito ndikanika sanami. Chabwino mwina mbambali pa mavuto amene mafotokoza a chaka cha 2024 kumbali tsopano ya zabwino mwina zilipo zimene mwakwanisa pambali pa zabwino mu 2024 imene 2024 inde saname zabwino ndi saname ine palibe zandikanika palibe chimene ndaona ine ndi umoyo mulungu wandisungira ndi moyo mphamvu sitadwale apo ndi I should give 100% to the one who is high hanging in the sky. I mean the God ndi amike. But otherwise if I talk about these heavenly doings zochitika zaba ndezandikanika saname zalepeleka I think tikuzoyanga choncho neyo. Tathokoza kwambiri anganga. Ndithu anganga ule mwanu. Mmenemo ndimene tikuchita ndithu ndi program yathu imene tikucheza ndi anthu osiyanasiyana muno mu mzinda wa Lilongwe amene akufotokoza chaka chawo kunena cha 2024 chayenda bwanji ndipo akonza zinthu zotani ndiye tikumalabe ndi anthu inde tamwe banja amwe zabwino okay tiyambira zina ndi ndani zaka ndi Sharifu muno mu mzinda wa Lilongwe mmachokera mbali iti machokera ali ya 46 mwa mwenye kuno chabwino timafuna tadziona kuti chaka ichi cha 2024 chayenda bwanji kwa ine chakacho of course chayenda bwino mano mbali yangi siyende bwino pati ifo sinanga bikisi zinthu zavura maluzi wambiri akuti ng'amba pati ero amwene chabwino mmachita zotani muno mu mzinda wa Lilongwe okay mzinda wa Lilongwe zoti maphika samusa mocha samusa makaguliza komabe mbali nake bezimatheka koma mbali ina sizitheka mmene zimenda ndipo masiku sako maosi ndere mangovomerezabe pati munjira ina mfuna mnene mfotokoze nena kuti kumbali ya business chaka cha 2024 sichinaende bwino aya ino yende kungothokoza mulungu zatheka kumbali imodzi ero amwene chabwino mwina chaka cha 2025 imene tikuchiyamba posachedwa apa makonza zotani ndipo mfumu mukuyembekeza zotani chaka chimenechi okay ya 2025 chomwe ndiyembekeza kumbali ya ineyo ndifuna business ya samusa ndisinthe ndipeze business ine yochira ero amwene kusakhala business imeneyo mukuyikonzekera koma business ndi ndikuyikonzekera abaso malingana ine ndoti basi bakhwimabe kuti china yake bechichirika chaka 2025 abo mwaitha kwambiri amwene ndithu amwene ine ndakondaonena kuti mwala kuti ticheza inenso ndakunyadani kwambiri ziko mame yesi nchikulire mmoyo uli bwanji ayi ni moyo wabwino tukupanzatu ayi wabwinonso chiyambira tikudziweni komanso kumene mmakhala muno mzinda wa Lilongwe ine dzina langa Imran Sulaimana ndimakhala mwa mfumu Amitengo chabwino chaka cha 2024 chayenda bwanji moyo wanu kaya kumbali ya business kaya zochitika zosiyanasiyana zimene mmachita mungachifotokoze motani chaka cha 2024 ine chaka cha 2024 chayenda bwino fozi ndimagwira ntchito yanga mayenda bwino ndimaphunzitsana madrasa kubungwe la Al Mahamudu ndeno chaka chimenechi ndithu chandiyenda bwino chokundithela bwino chabwino kumbali tsopano ya chaka cha mawa kunena kuti pamene tikuchiyamba kusadeko mpano mukonza zotani kuti mukwanirise chaka cha 2025 ine mu chaka cha 2025 ndikukhoza kuti ndikhale ndithu mabwana anga monga alipanguti andikhozera malipiro komanso muchisanga chimenecho makolo fanda akhozereko mphaso ina ndine
pali zina zimene mungazifotokoze nawo kuti chaka cha 2024 ndazikwanirisa ndipo zayenda bwino kwambiri ndani mapulani osiyanasiyana ayenda bwino chaka chimenechi. Mu chaka cha 2024 ineyo mapulani anga ndithu ndakwanirisa. Ndimafuna malo ndinapeza kumangochi nagula kundata kuku ku 18 komanso ndinali kuti ndipeze banja mulungu anandifewesera ndinapeza ndithu. Ndithu mutawapaso simene munalili kale licha. Ayi panopa zinthu zinasita. Mukafa unyumba munthu amayi kuterekera ndi madzi bwino bwino. Amandiphikira madzi ndithu bwino bwino. Sono chaka cha 2025 ichi chimene ukhozeka kuti olo njinga ya moto nditapeza. Ndithu. Mupanga bwanji nana kuti mupeze zimene zifa kulipo kuika mabrand pena zimakanika iniyo brand yandi ndotani nana kuti zitheke zimene. Kuti zitheke zimenezi ndimakhala kuti plan yini ndinasegulisa pa account kuti ndimachaya kumene kumakobiri ndiye ndimazimana pakudya ya kuti plan yanga cholinga changa chitheke. Ndithu. Nkhani yabwino imene kumasungira ndalama kunena kuti zinthu zitheke. Mwina mungalangizeso modern anthu ena mwina amene sakonda kusunga ndalama. Balance zanga amene ali pa ma business pa ntchito ndikuwalangiza kuti aziyesesa kuti azizimana pachani pachakudya. Ndinapita ku Madefu tinapanga kuti amatipozisa mafuna amatibwerekesa amatibwereka ndalama ndi amatipozisa ndiyeno amatiuza kuti munthu kuti afune atukuke chimene chimafunikira munthu azimane pakudya ngati pakhomo azapange za enjoy yayi kupeza mwina ndi apeza amalandeka pa ntchito yokwana 40,000 ka 50,000 ka 100,000 aziyesesa kuti achose 5,000 atha kuchosa ndalama yokwana 2,000 kugula chinangwa chicha kuphika kuchidula mapisi bwinobwino kuphika kugula sugar 500 imatheka kukwana pakhomo bwinobwino ndithu. Munthu kuzimana kusungira ndalama zimene wafuna kuti akwanise nkutheka bwinobwino. Zimathekaso bwinobwino usavutaso. Tathokoza kwambiri malangizo abwino amene. Ndithu zikomo kwambiri. Watu achikulire. Sure. Moyo uli bwanji? Aife tuli muno season mu bwanji. Aife sti bwino. Zikomo kwambiri. Ndinsikana amene Ndinsikana amene. Bobo? Chabwino tangukumana pano pansewu. Timafuna kundithu tidziwe kuti choyambira mwina dzina komanso mene makhala muno mzinda wa Lilongwe. Ineyo zina langa ndi Maliko Thomas ndimakhala area 36. Chabwino chaka cha 2024 mungachifotokoze motani kuti chayenda bwanji kaya kumbali ya business kaya ntchito kaya moyo munjira ina iliyonse ni cheno mungachifotokoze bwanji chaka cha 2024. Ineyo chaka cha 2024 ndingothokoza kuti kumbali ngati yangu ndiye uyenda bwino. Maso ineyo ndimagwira ntchito ndalama ndimalandira zabwino bwino koma nkhani ndiyoti budget zo ndalama imene timalandira makhala yonyeka kwambiri ndiye ndingothokozabe kuti chachikulu kungothokoza bola moyo basi. Mu chaka cha 2025 makonza zotani? Ineyo chaka cha 2025 ichi ndingothokoza Mulungu kuti wanipasa moyo komanso ndalama imene ndikulandira zoti ngakhale iliyo chepa koma ndikupangira china chake choti pasogolo chinthandize. Chabwino mwina chilipo chimene munganene kuti ichi chichi ngakhale chaka chakhala chovuta koma 2024 ndakwanisa kupanga izi. Ineyo ndikhoza kufotokoza kuti chaka cha 2024 ngakhale zinthu zikuvuta ngakhale sale iliyo chepa koma ndapanga chinthu china ndagula machini ometera machini osokera ndiye ndikhoza kungothokoza kuti chimene ndapanga 2024 ndi zimenezozo. Ndikufunika kutani munthu umapanga mapulani kuti chaka ichi ndikwanirise izi. Ineyo ndingothokoza zizanga ndi alimikisesi anzanga kuti ngati amene mugwira anthu ena ni makampani mwina ngati mukulandira ndalama yochepa koma mzitha kuganiza kuti kodi ndalama yochepa ndingapangire chinthu chani koma mzikhala mukulingana kuti ngakhale ndalama ikuchepa mzilingaliraso kuti khotopangira chinthu chakuti mapulani. Kumakonza mapulani ndi. Kumakonza mapulani. Tathokoza kwambiri mkulu wanga. Ndithu nathokoza kwambiri. Tipitirira ndi ulendo wathu umene tikucheza ndi anthu osiyanasiyana muno mu mzinda wa Lilongwe kuti timve kuti chaka chawo chayenda bwanji komanso akonza zotani. Ndiona ndithu nchikulira apa tiyese kucheza naye koma akudya nsima mwina kumaliza kucheza nawo tikhoza kudya nawo nsima tate ndithu kale limodzi. Yesu nchimwina. Yes malume. Moyo uli bwanji? Wabwino orisiridziwa ino. Wabwinonso. Tawapeza ndio muli busy da batumenya. Maziwa ina yake achimalawi ina yake nsima. Ngarumanga bwanji olumisa tu. Toyambira mwina ndikudziweni. Dzina langa ndine Yangi Matenje. Chabwino Matenje chaka ichi cha 2024 muchifotokozana nawo kuti chayenda bwanji kwa inuyo moyo wanu. Chaka chimenechi chayenda mopambana komabe mavuto ena ndi ena abenda amene tikumana nawo be kuvuta kwa zinthuzi komabe tungoyamikabe Mulungu amene akutisungira. Chabwino chaka chimene chikubwera chi cha 2025 makonza zotani? Chaka chimenecho tifuna kusintha zinthu monga ngati kusowa kwa zinthu zimene zili
zakutali izi nyengo zimene timatha kumana nazo mwina tingathe kusinthika kutengera mu chaka chimene chichi. Chabwino, paliso zina zimene mwina muona nuna kuti ndifunisa kwambiri zisalephereke kuti ndizichite. Mwina zakanika kuchitika mchaka cha 2024, kwa mufunisa nuna kuti ngati inuyo zimene mmachita zitheke ndithu mchaka chimene chikubwerachi. Apo ponde ndiziona monga ngati kufunisisa kwake kupeza ntchito yolongosoka. Moti ntchito imene timagwira papa si ntchito neno tinganero ndi yolongosoka. Akulu. Chabwino. Ife tathokoza kuti mnatipasa mpata kuti ticheze. Komanso namva kuti mnanditanda chakudya. Ayi timenye basi. Aha. Si masi ndo omwewa basi. Anzi ndo omwewa Chabwino. Tingomalizisa basi ababa. Basi malizana kulwa. Ndithu. Chiyamba tikudziweni komanso mmene makhala muno mzinda wa Lilongwe. Okay, ndine Chimwemwe Hussein, ndimakhala around Kapiri, around this area. Chabwino, chaka cha 2024 mukachifotokoza motani kuti chayenda bwanji moyo wanu chilichonse chimene mmachita? This has been a hectic year. And chaka choti drama imangogwa, things are not okay. Like kusiyana ndi zaka zinazi. Of course zaka zinazi zinthu zimavuta komabe bola, panopa drama ikangokhala mmanja imapezeka zoti yapita. Yeah, so it has never, it's not a good year, to be honest. Posada mpano tikati kwa chaka cha 2025, what's your plan in 2025? My plan is to leave this country. That's my plan. Yeah. All right. Ngakhale be chaka sina ende bwino mukhoza kuchura china chake chimene muna kuti ngakhale zimavuta kwa apenda kwanisa zinthu zoterezi mchaka cha 2024. Okay. Zina of course zitakwanitsa kuti pfura anthu tikulimbire. Yeah. There are two personal the things that I managed. I can say yeah. But I managed them. Komabe kwa munthu onena kuti sakugwira ntchito yabwino. Things are hard. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Yesi chikulire. Zabwino bwino. Zabwino kainu. Ndithu. Takupeza kuti ticheze. Kuti tiunikire chaka chimene cha 2024 unena kuti chayenda bwanji. Ndiye mwina choyamba tikudziweni dzina komanso mmene mmakhala muno mzinda wa Lilongwe. Ndi Mike Chapola. Zangochileka sokoza khala bwino kumana. Yeso is my best. Munabula siku la lero. Inabula siku la lero. Happy birthday. December 20. Wano kochoka apa musiyama kwacha. Ndikulandira drama. Komanso ndikulandiraso zinthu zambiri kwa zinzanga. Yetu. Takondwera unena kuti mukukondwera siku la kubadwa wanu komanso tikucheza pano pakanema. Takondwera kwambiri. Nkhani yathu ndiona kuti chaka cha 2024 pamene sano chikupita kumapeto. Iniyo mungachifotokoze motani unena kuti chayenda bwanji ka kumbali ya business ka ntchito chilichonse imene mapanga moyo wanu chayenda motani? Okay, chinthu choyambirira ndo business. Of course chakachi ndiliwira kumapetochi zambiri zachitika. Mwana chachikulu mwangu ayamikabe kuti azathoyenda nambano alimodzi chaka chino sana malize nawo. Komano tikakamba moyo wa zokhuzana ndi zachuma chonchi. Amachuka chakachi ndachalimba. Sanami. Chalimbabe ndithu kuti mapulani osamene apanga seti kuti mwati panga chakuti ena sinatha kuwafikira. Koma chifukwa choti moyo ndomwewo, tili ndi moyo. Chaka chikubwera chilembekeza kuti kuzochita bwino kosalaka chino. Ndithu kuyankha ngati kumene. Chabwino, chaka sopano cha 2025 makonza zotani kuti zikwaniritsidwe mchaka chimenecho? Chachikulu kuti amati zonse timazisiya m'manja mwa Yehova. Ife kumbali yathu ngati munthu ine ngati kumbali yanga ndakonza kuti chaka chamawa ndisinyamagiya. Pamene ndinali kufika pena. So otendesa kuti pasamwe kuti ndi Yehova tingonabe kuti tipanga bwanji kumano tikufana tichite bwino kuposa mmene tachita chaka chino. Ndithu moti zimenezo tachita kukonza kaereka kuti zimene chaka chamawa zokhati zifikire. Zimene naphiwa zifika chaka chino chaka chamawa tizilani zifikire. Ndithu ndi mkankolo. Ena atu amakhoza ngoyamba chaka osakonza mapulani osapanga kuti ndifuna ndikwanirise mwina nkofunika kuti ndikumapanga mapulani chaka chilichonse. Kukhala kwa moyo wa munthu pafuna makhabe nchembekezo. Chifukwa tosefe timafuna zakhala pena pake pafuna panga china chake. So ndinkhani yongofuna kuti munthu ukhale kuti you are existing, not just living. Uzikhala kuti ukufuna kupanga china chake pa moyo wako wa munthu. So ine chimene ndingathonga pemphano ndoti asamakhalabe kuti okayika. Ana mondo anga kule bwanji azikhalabe ndi mtima be kuti
zinthu zisintha pamoyo wawo ende aziyesisabe zinthu zakuzakhala azikhala oyamba kuzisintha zinthu zija leka ndi mulunguyo azikhala abwera pambuyo tsopano koma iwo azikhala willing kuti zinthu zitani zisintha so imene ndimene ndingafotokoza kwa anthu amene akhozokhala ngati kuti mwina amathongolola chaka china chake osapanga set magozi mapulani chani of course umakhalabe munthu uli ndi pulani komano umapezeka zoni mkati mwa pulani zinthu zinake sizikuyenda komabe by being munthu wamoyo umene umakhalabe ndi mapulani so kapa zinthu 10 ukwanisa zinthu 6 at least kungoyamikabe chifukwa chonse sichimayenda according to the plan yeri munthu wankulu. Tathokoza kwambiri kuti acheza ziko tipitiriza ndi program yathu imene tikuyeza ndi anthu osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe amene akutifotokozera nena kuti chaka chawo chinali bwanji. Ndeti kuonanso chikulire wina pasogolopa amene ndikuyenera kuti ndicheze naye ndimufunse naye so nena kuti chaka chake cha 2024 chaenda bwanji. Chikulire? Yes. Moyo uli bwanji? Moyo ndi uli bwino. Eti? Yeah. Tangokumana natu pansewa pa siri zowa chamba zila ndani komanso makhala kuti mu mzinda wa Lilongwe. Dzina ngati ndi Shaibu Jayimera. Ndimakhala kwapo ndamali mzinda wa Lilongwe. Chabwino. Chaka cha 2024 chikupita kumapeto. Sizwana kuti muchifotokoza nawo chaka chimene chichi chaenda bwanji tiyambire mbali ya business. Chaka cha 2024 ndikuchona kuti chaenda bwino ngakhale ma business ake amakhala apo ndi apo koma amayenda ndithu pena. Timadandaula kuti sizikuyenda pena nkumasangala nkumarizi lero ndi zaenda bwino ndithu. Kunyumba sotekatani tikasangalala. Chaka cha 2025 nimafuna nilakajoina ya usilikali. Koma vali zinthu zimene zavutako pang'ono koma tiona mene zingakhalire. Moti utapezeka mwayi chaka cha mawa akutulutsa unena kuti tifuna tipange recruit asilikali. Ine mulokonzeka ukapanga nawo? Ine ndilokonzeka ukapanga nawo. Chabwino mwina kupatula plan imeneyo muliso ndi plan ina chaka cha 2025? 2025 imafuna zoti ndilangopeza munda ndikumalima ndadzakulola chimanga china chidzakhala chakunyumba china kumathaniza anthu ovutika. Ayi mapulani abwino kwambiri. Mwina poonetsana kuti zone zitheke mupanga zotani? Khanayi ningochilimika ku business ya nikumapempheraso mchonadi pa pemphero ndechida. Tathokoza kwambiri. Tikuchita modono ndithu muno mu mzinda wa Lilongwe kucheza ndi anthu osiyanasiyana akutifotokozera mapulani osiyanasiyana 2025 kunena kuti ineyo ndakonza izi ena aso akufotokoza nena kuti iya chaka ichichi sichinaende bwino ena kuti chaenda bwino ulendo athu upitirabe kucheza ndi anthu tiye ndithu tikhale limodzi. Badala. Yes. Moyo uli bwanji? Moyo ndiye wathanziro. Sirizuwa ino anzatu. Wathanzi ndithu. Chabwino. Choyamba dzina lanu komanso umene makhala muno mu mzinda wa Lilongwe. Ine ndimakhala mu area 36 momwemo. Zina langa ine ndi Scope. Scope. Yeah. Ndithu big man chaka chimene cha 2024 mwachona bwanji? Chaka chimene chitu ifeyo ndiye chakhala cholimba kwambiri ndi chopweteka. Monga ngati fanya maroli timapanga za palanki. Ngati mene mukuonera malolewa. Chaka chimene sitinachione bwinoyi. Ndi chamaluzi koopsa. Pamene zaka zapita mbuyomu timatha kusangalala pa tsiku kuyenda kwa matrip 4 5 koma apa muona matipeza tikungokhala njala zikutipweteka chaka chimene sichinaende bwino mwachidule. Chabwino pambali pa mavuto onsewo tsopano mwakonza zotani chaka cha 2025? Chaka cha 2025 ichi timafunabe mwina zinthu zidakasintha. Ngati miyoyo yathu be inakasintha tidakasintha zochita kusiyako za palankizi kupezako ntchito zina kani bomamo kani mmakampani koma mimwayi imeneyo tilibe. Chabwino mwina pomaliza uthenga ndotani? Uthenga wanga atu ndingopereka amoni kwa azibale anga amene makhala nawo pano osayiwala kwa washani na magelo amene mamuti chikapo. Tathokoza kwambiri. Osa amene amandidziwa. Takufira damweni. Zikoma. Aile. Pawatu achiuliretu. Yes, achikulire. Kaya moyo uli bwanji? Moyo utasi, kaya inuyo kumene. Wabwinonso. Yes. Ndithu tikudziweni komanso kumene makhala muno mu mzinda wa Lilongwe. Ine ndine Banwelo. Ndimakhala kwa Jala. Chabwino chaka cha 2024 mukachifotokoze bwanji kuti chaenda bwanji ndipo mungafotokoze kuti mwakwanisa zotani? Chaka ino ichi chimene ndakwanitsa kweneyo ndi kulima basi. Chimene ndakwanitsa kweneyo ndi kulima kumunda mbewu ndalima.
Chinali chabwino pa muli mmene mmapanga komanso chilichonse chimene mmapanga munachiona kuti chaka chimene chayenda bwino. Chaka chimene chifukwa choti mvula sinamalize sindingafotokoze kuti chayenda bwino kapena kuti chayenda bwanji, koma panopo nkoti ndichiona bwinobwino chikatha chakachi ndiye ndingafotokoze zomveka kuti chayenda bwino kapena ayi. Chabwino ndiye mukonza zotani tsopano chaka cha mawa cha 2025? Chaka cha mawa cha 2025 ndi pa programu inanso yoti zayenda bwino za mbewuzi ndeti tikagulisa tione kuti timangeka kapena tigule mapuloti ena tipange zochita. Ulendo wathu oyendera mu mzinda wa Lilongwe kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuwunikira chaka chimene cha 2024 wathera tsopano pano. Anthu atifotokozera zinthu zosiyanasiyana zimene aziona mchaka chimene cha 2024. Ena akambanena kuti chinali chaka chopambana kwambiri, ena kuti yayi chaka ichi sitinachione bwino, si chaka chimene ife tingachinenekunena kuti akwanitsa zinthu zosiyanasiyana. Simatero ndithu moyo pena umayenda pena suyenda. Chosangalatsa nchonena kuti anthu ena amafotokoza kuti ya ngakhale ife sinakumane ndi zabwino, ngakhale zina sizinayende bwino, koma sitifoka ya mapulani osiyanasiyana takonza chaka cha 2025. Ena akuti business inayende bwino, akuti ya tichilimika sitigonjanso ya tionetsana kuti chaka cha 2025 business iyende bwino. Ena akuti ya ine ndakonza nawo ndigule zinthu zosiyanasiyana. Ndi mmene anthu afotokozera chaka cha 2024 komanso atiuza mapulani awo a chaka cha 2025. Takondwa ndifunira kuti muli pamene popo kuonera kanema amene ya V&V Media Solutions mu program imene timacheza ndi anthu osiyanasiyana kumva maganizo osiyanasiyana. Ine ndikena Nsavala, pilizani kuona program osiyanasiyana amene timakupatsirani.